Nyob zoo, hnub no los yog hmo no yuav los hais ib zaj dab neeg tsoom niam txiv kwv tij nkauj muam pog yawg, cov nyiam mloog dab neeg, nej yuav rov qab los soj qab mloog kuv yuav los hais dua ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no tshwm sim los rog rau xyoo 70 mus rau 72, 1970 mus rau 1972, nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nplog, sab Xais Nyab Npus Lis. Thaum tab tom ua tsov ua rog uas qaum Xais Nyab Npus Lis no, lub teb lub chaw tab tom tawg tsov tawg rog, peb Hmoob tsiv khiav rog mus nyob peb plaub yig plaub tsib yig uas thiaj li yawm yij yawm dab los yog kwv tij txiv tub uas plaub tsib yig mus ua nkaum hav zoov hav tsuag rau sab roob no, plaub tsib yig mus nkaum hav zoov hav tsuag rau sab roob nraud. Muaj ib tug tub, ob niam txiv muaj ib tug tub hu ua Tub Tuam, muaj li hnub nyoog 16 17 xyoo, ces tuaj mus tham tau ib tug ntxhais uas nyob sab roob sab nraud. Thaum no Nyab Laj yuav kom mus xa ntawv, xa ntawv rau tej hlob. Yawg Tub Tuam yog ib tug tub uas nquag tshaj plaws cov uas thiaj li tau xa ntaub xa ntawv. Thaum lawv pom zoo li no lawm hais tias Tub Tuam ua tau hauj lwm ces muab Tub Tuam xa coj mus kawm kev kawm cai, yuav mus li ib lub hlis li mam rov qab los, mas nrog ib tug phooj ywg thiab nkawd yog ob tug mus. Ces tshuav tus hluas nkauj hu ua Yaj Mim no, ces nyob rau sab tod ces cia li nkawd mus ces Nyab Laj muab xa coj mus kawm ntaub kawm ntawv lawm lauj, mus kawm kev kawm cai lawm lauj. Ces ob tus ntxhais Yaj Mim os nco nco, tos li cas los tsis pom, ua cas Tub Tuam lawv ntshe khiav Suav rog los ua cas yuav mus dab tsi ho tsis tuaj hais kuv ib los li os. Kuv yuav nco nco kuv yuav pom nyob ntawm no kom pom Tub Tuam ib muag tso no lauj. Thaum tuag ces ua cas tsis ntev ces tus Yaj Mim no cia li tuag lawm lauj. Lawv muab ua dab ua qhua nyob rau hav zoov hav tsuag, xa maim no tsis pom qab ua li cas li, cia li lam ua dab ua qhua, ua kev ua cai tsuag tsuag xwb ces cia li coj mus pov tseg. Muab tus Yaj Mim no kwv coj mus pov tseg, kwv tawm plaws rau ntawm qhov rooj tag. Ces tsis mus li lauj, tsis saib tsis muaj dab tsi daig, tsis mus, khuam kiag ntawd lawm, tsis mus. Rov qab kwv dua, rov loo los hauv no kwv kiag tsis mus. Ces ua li cas los tsis tau, tsis muaj qhov chaw khuam li, ua cas txog ntawd cas tsis mus lawm xwb. Npaum nkaus muaj leej twg cia li tuav kiag lub qhov rooj, tsis mus li. Ces niag niam thiaj tias, o, nws hais tias thaum nws nkees nkees nws yuav tuag no nws hais tias nws tsis kam, tsis pub muab nws coj mus log, nws yuav nyob tos Tub Tuam no lawm. Yog zoo li no ces peb khiav xwb lauj, kav chawj cia li muab tso rau hauv tsev no xwb tso, xij peem rau peb cia li khiav, vim qhov chaw ntawd tsuas ua xa nas nyob xwb ces lawv cia li khiav cia li tso pov tseg. Tub Tuam mus kawm npuv hias, ces xa maim thaud lawv tseem hais tias mus kawm npuv hias no xwb, mus kawm kev kawm no xwb. Ces mus kawm tau ib lub hlis ces nrog Tub Tuam tus phooj ywg nkawd rov qab los. Ces los txog ntawm kev sib faib, los txog ntawm kev ces tias, Koj ua ntej mus rau tom zos tso, kuv yuav ntxees qhov no mus tso, yuav tsaus ntuj thiab ces kuv yuav mus lawm. Nco Paj Ntsais dhau hwv lawm ces kuv ntxees lawm nraum Paj Ntsais lawv tso, xam nam tso kuv yuav mus xyuas Paj Ntsais ib hmos tso, tag kis tso kuv mam rov qab los tsev. Ua li los ua no ces nws ntxees lauj, ntxees lub roob ntawd mus rau sab nraud, ntawm roob nqeeb rau sab nraud, mus nraum Paj Ntsais lawm. Mus txog nraud, ua cas zej zog ntsiag to, pib tsaus ntuj zuag lawm lauj, zej zog ntsiag to, tsis hnov qaib qua, tsis hnov dab tsi li, suab sab li, zoo li nphob nphob lawm xwb. Paj Ntsais twb tuag tau muaj ntshe 10 tawm hnub lawm, los yog kwv yees li 10 hnub lawm no na. Ces lawv twb khiav tas, lawv twb tsis nyob, ua cas tseem mus nyob tom ntug zos xyuas xyuas no, ua cas hauv lub tsev uas Paj Ntsais lawv lub tsev tseem pob pob, tseem nyob, tseem nyob no ces nws tsis hais tias tuag ywm cia li tua qha mus ho, nws cia li los txog ntua nraum zoov, nws cia li hu kiag hais tias, Paj Ntsais, kuv los lawm koj puas nyob? No ua cas teb meej ntsiav hauv tsev tuaj tias, Tub Tuav, koj twb los los? Ces, Kuv los lawm no ces tawm plaws tuaj no na. Tawm plaws tuaj yeej tseem yog tus hluas nkauj qub, lub cev yog tus qub, ntsej muag yeej tshiab khiv, zoo zoo nkauj li qub, ntsej muag luag ntxhi li qub. Ces Tub Tuav, cas koj yuav mus ntev luaj, koj mus dab tsi? Yog kuv mus kawm npav hias lawm xwb lauj. Nyab Laj, cov nom Nplog ces lawv hais tias Nyab Laj xwb no ces coj kuv mus kawm npav hias lawm xwb, kuv tseem mus kawm lawm. Tau ib lub hlis no kuv kawm tiav lawm ces kuv rov qab los. Yog li ntawd, cas kuv yuav nco koj ua luaj, kuv los nco koj ua luaj. Rub rooj rub tog rau nkawd zaum es koj niam thiab txiv thiab cov kwv tij sawv daws ne ua cas qhov txhia qhov chaw nphob xuav es lawv mus dab tsi tas lawm? Lawv ntshai ntshai Suav rog, pheej mus nyob nkaum ub nkaum no lawm xwb os. Ua li ntawd los no ces ob leeg zaum nraum zoov sib tham sib tham, nws tuav tej tes tej taw no ua cas txias txias cuag li nrog tham tib pliag ntshis xwb yeej tsaus ntuj kiag lawm ntawm qhov muag lawm no na. Tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces txawm hais no tias, Mus tsev tso, tsaus ntuj lawm ces rauv taws. Niam thiab txiv lawv tsis los los? No lawv tias, Lawv tsis los lauj, lawv mus rau sab roob sab pem tod lawm. Lawv ntshai ntshai Suav rog hais tias ntawm no Suav rog yuav tuaj no ces lawv tsis nyob tag lawm. Yog li ntawd koj ho tsis mus? Kuv yeej tsis mus li. Tshuav koj, tsis tau koj lus ces kuv thiaj li nyob ib leeg tos koj xwb. Thaum hais li no lawm lauj, yog li ntawd los, los ces wb mus tsev. Yuav mus los mus, tsis tshua xav mus tsev, mus tsev. Tsaus ntuj lawm ces mus rauv taws. Tub Tuav, yog li koj puas tshaib plab? Kuv kuj tshaib kawg thiab tiam sis kuv kuj tseem tshuav mov thiab. Mus rauv taws seb puas muaj dab tsi no ces ua mov me ntsis noj. Niam thiab txiv lawv ev mov lawm tas, kuv nyob lawm no ces kuv cia li lam noj xwb, kuv twb tsis muaj mov qhov twg li os. Ua li yog li ces rauv taws. Tias wb cia li lam nyob li no xwb es wb tsis tas rauv taws li os. Thaum ub khiav Suav rog nyob rau lub zej lub zos, lub nyuag tsev luaj cooj qaib me me uas txhaws nkaum xwb, ces cia li los nyob rau zaum ntawm txaj xwb. Ces wb cia li nyob li no xwb los mas, tsis tau rauv taws no no lub caij, no no thiab ces nim no rauv taws mas tsis rauv. rauv taws tsis rauv, ua cas nws mam li thaum ntawd ua cas pheej hnov tsw tsw li tsw si, tsw tsw li tsw pom tsw lwj. Ua cas yuav tsw ntxhiab ua luaj no no, tsw pom tsw lwj kuj tsis yog. Cas yuav txawv txawv ne, kom rauv taws los tsis kam rauv, kom rauv taws los tsis kam rauv. Thaum nws tawm tuaj mas pom kev nws yees siv mas yeej yog tus paj ntsais uas zoo zoo nkauj, tiam sis thaum mus rau hauv tsev lawm ces cia li mus ua niag dab tuag lawm lauj. Ces kom rauv taws los tsis rauv, kom rauv taws los tsis rauv, ua cas nws cev tes xuas cov tsoos tsho ua cas zoo li hnav tuab tuab lawm, ho zoo li tej nqaij tej tawv tej cas nplaum nplaum, ho tsw tsw lwj tsw pom lauj. Cas yuav txawv ua luaj. Nws tsuas yog ob nyuag tus cav taws pob pob xwb, tsij taws tshuab taws rau mas, yog koj tsis rauv no kuv mam rauv, yog no ces kuv mam rauv no ces mam li tuaj rauv lauj. Tshuab taws rauv, muab tw taws ntsaub kiag ces tib tshuab no ua cas tawg cov kam nyob hauv qhov ncauj tawm los mus mas tawg plij plij plej plej plij plij plej plej. Npab, Paj Ntsais, ua cas dab tsi tawg tawg os? Xyov ntshe twb tsis niam muaj taws ntshe kuv muab ob tug nyuag cav huab txhib coj los ntsaub xwb es ntshe tshuab ntshe huab txhib tawg xwb os. Nws muab saib, huab txhib yav cav yeej tsis loj li no, tsuas me me xwb es yav niag cav loj ua luaj no yeej tsis yog cav huab txhib li. Rov qab tib tshuab mas kam tawg plij plej plij plej plij plej. Ces nws tseem los tsij kiag taws ntxiv, rov qab muab thau zog, tib tshuab ces mam li ntsia lub tsev me me luaj cooj qaib xwb ntsia tod no, ua cas thaum cig ntsa kiag no cas tseem pom tus niag nees me tej me tais plhauj taub, tej puas tsav puas yam mas puv nkaus ntawm tag, uas ze ze uas qaum qhov cub ntawd kiag, sab tag sab tod ntawd ntag. Ces nws mam li ua tib zoo saib, hluav taws los cig lub liav li no xwb. Ces yog li ces ua mov noj, nws tias kuv tsis muaj dab tsi li as. Yog li ntawd koj puas muaj lauj kaub kuv mam li ho ua zaub ua mov rau wb noj. Ces tias lauj kaub tais diav los niam thiab txiv lawv muab nqa tas lawm, kuv yeej tsis muaj li, kuv cia li nyob li no xwb no lauj. Ces nws mam li ua tib zoo ntsia no, zaum no yog nws niag hluas nkauj tuag lawm lauj, ua dab lawm lauj, tsis yog lauj. Pom tus nees, pom tais plhauj taub, pom khoom ub khoom no mas ua pawg ua lug ntawd. Nws mam xav zoj tias, o, zaum no tej zaum ntshe kuv tus hluas nkauj tuag lawm, ces nws yeej tsis nyob lawm lauj. Tej zaum lawv muab kwv los nws ntshe tsis kam los yog ua cas lawv cia li muab pov tseg, lawv cia li khiav lawm xwb no lauj. Thaum no ces nws thiaj tias, Paj Ntsais, cas zoo li kuv dim dim zis li, kuv dim dim zis li, kuv yuav mus tso zis tso. Kuv nco nco koj li, kuv yuav tsis pub koj mus li, yog mus ces ob leeg mus. Ua li ko ces kuv tsis los zis. Cia muab koj txoj siv no ces ua cas xuas mas, sia khaub hlab siv liab siv ntsuab ntau ntau txoj. Muab koj txoj siv coj los, yog koj tsis ntseeg los koj mam muab koj siv los txuam kuv siv tso. Nim no kuv mam mus tso zis tso tas kuv mam los. Daws, mus daws hlab si coj rau nws ces nws xuas no, o, txhav txhav os, los kua lwj xwb lauj. Yog txuas kiag ces nws tawm plaws rau nraum zoov ces nws nqa kiag lub niag raj cawv. Nws nqa ib rab nyuag, thaum ub ua tsov ua rog no nws nqa ib rab nyuag me nyuam riam thiab. Nws muab laum kiag qab ces nws muab pav kiag rau sab nraum zoov. Tus nyuag ncej mom kaum, kuv tso zis rau ntawm no tso no ces nrog lub raj cawv ntawd, ib lub niag raj luaj caj npab ntev li ib tshim thiab ces pheej nrog txaum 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 no rau hauv av lauj. Ces nws cia li muab khi kiag rau ntawd ces nws tuam pwm ntws ces nws khiav lawm lauj. Nws khiav lawm os, nws tuam pwm ntws mas nws maub dub xwb ces nws yeej khiav ces khiav khiav khiav, lub raj ntawd nrog tag nto kiag phab roob ntawd rau ib nta toj xwb ces nws pheej rub, txoj hlua tseem nruj nreem, Tuam, Tuam. Ces Tuam tias, Nyob twj ywm, kuv txhej los zis os. Txhob hu, Tuam yuav mus ces, Txhob hu kuv, kuv tso zis tas tso mas kuv mam los mas, koj hu kuv ces kuv tsis los zis, txhob hu li os. Tuam cia li tuam pwm ntws lawm ces nws hu li cas los tsis los, rub li cas los rub los hlua nruj nreem xwb ces mloog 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 ces los zis tas. Muaj cov niag nplooj tsawb qhuav ntawm tej uas lawv tuaj mus ua ntawd ces pawg lug nws sau kiag cov nyuag nplooj tsawb qhuav pov kiag rau hauv ces nrog mas tib tauj tib tauj tib tauj tib tauj cov nplooj tsawb qhuav na ces mloog mloog nrog tas ces Tuam, Tuam hu li cas tsis teb, koj twb tso zis tas lawm cas koj pheej tsis los, rub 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 los tsis hnov. Nws cia li, Koj tsis los kuv yuav tawm tuaj xyuas koj ntag. Ces tawm plaws tuaj xyov no, niag Tuam dag xwb, Tuam khiav kuv lawm ntag. Tub Tuam, koj tos kuv os, cas koj cia li khiav kuv lawm os no lauj. Ces nws dhia lauj, nws muab kiag tus nees os coj los, rov qab coj los khuam kiag mas dhia nrawm tsis nrawm mas dhia mas tus nees mas kiv pes lees tog taub hau tog ko taw mas kiv ib ntxees mas khij khlab khij khloj khij khlab khij khloj no mas kiv ib ntxees mas mus lawm peb plaub dag, kiv ib ntxees mas mus peb plaub dag no tus nees ntawd mas ya loj ya li los lawm lauj. Ces tub Tuam, tos kuv no ces nws taug ntxhiab thiab taug neev ces tuaj ces tub Tuam dhia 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 yuav luag nto tshab roob ntawd twb tuaj tshwm plaws sab hav sab tid hu suab ntab vos. Tub Tuam tias, Ob, kuv twb dhia los tau ntshe 10 nas this mus rau kwv yees li 15 nas this, nyuam qhuav nto pab roob no xwb nws twb tuaj txog sab tid lawm. Yog kuv dhia tsis tau nto lub raj qaum roob no ntshe nws twb tuaj nto lawm mus tshwm plaws rau ntawm cov hav toj hav nqeeb nram hav zog no. Ces zoo li nws tuaj ze ze qw txog nrad lawm ces muaj kiag ib tsob vaj khaum loj loj nyob kiag rau ntawm ntug kev. Tsis tau lawm lauj, ntshe yuav tsis tham lawm, nce kiag tsob vaj khaum ntawd lauj. Tsob vaj khaum ntawd txawm tab tom siav siav poob mas cuag li ces, nws nce kiag tsob vaj khaum ntawd ces nce kiag rau saud ces ua nreeg ntau ntau tsob niag vaj khaum nreeg ntoo, nreeg ib tsob niag phav tooj. Ces nce kiag rau saud ces nws dhia ces khib khlooj khib khlab khib khlooj khib khlab nrad tuaj ces tuaj dhau plaws rau pem, zoo li tsis pom tub Tuam neev taw lawm sub lauj. Nkaum kuv lawm pob, tub Tuam, koj nyob qhov twg lawm koj nkaum kuv lawm tos kuv thiab os no lauj. Ua cas hu dim pa xyaub lauj. Tub Tuam ntshai tsis ntshai mas yawg cia li nce tsob hu nrhiav rau qhov rau qhov. Cas yuav tsis pom tub Tuam, cas tus neev taw cia li ploj ntawm no lawm es tub Tuam lub tsev nyob qhov twg? Los nrhiav los tsis tau, los nrhiav los tsis tau ces lawv muab ua neeb quas tag rau ces lawv txawm hais tias, ua neeb hais tias, Paj Ntsais na, tub Tuam neb tsuas yog hluas nkauj hluas nraug tsis tau haus ntshav tes, tsis tau cog ncauj cog lus, tsuas yog ua ib sim nkauj sim nraug zoo zoo xwb. koj tsuas nrog koj tos tsis tau tub tuam, koj cia li tos tsis tau ces koj cia li tuag koj lawm xwb. Ces yog li ntawd neb yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm tiag, tiam sis koj ho tos tsis tau, yog koj tos tau ces neb yuav tsum qaws txij qaws nkawm, yog neb puaj txwm tsis sib raug thiaj li ua nkauj ua nraug kav tsis tau laus. Yog neb nyiaj keeb tsis sib txig thiaj ua neej nqa tsis nto ntuj, ua nkauj ua nraug ib ploog tsis nto ntsis. Zaum no koj tuag mus ua dab lawm ces muab koj xa lawm yawm cawv laus cuaj ntxuag kev khaub lag kab tom txij, cuaj ntxuag kev khaub lig kev tom nkawm. Koj mus nyob pem yawm cawv laus cuaj ntxuag kev khaub lag kab tom txij tom nkawm tom na. Koj tsis txhob los ntoj los thuv tub tuam lawm, koj tsis txhob los ua mob ua ntsaj, ua toj ua taug, ua mob ua khaus rau tub tuam lawm, vim koj yog dab, dej cawv koj haus tas, nqaij hno koj twb noj tas lawm. Tub tuam yog neej ces koj yib huj yib hais, koj tsis txhob los ntoj los thuv lawm, muab xa koj mus nyob rau pem yawm cawv laus cuaj ntxuag kev khaub lag kab tom txij, yim ntxuag kev khaub lig kev tom nkawm. Mus muag lawm yawm cawv laus ib ceg kaum liaj rau koj ua, kuv mam li mus muag ib ceg kaum tsev rau koj nyob. Cia kom tub tuam nyob puv lawm 120 xyoo es nws ntaub noj ntawv ntawv haus tag, nws mam li ntim txiaj saub zam li yeev los mus nce hlo txooj xyoob es nplooj teg xiv si nqiab deeg daws lawm koj nplooj siab, koj mam los qaim tes li qhawv es neb mam li mus fab ntaub fab ntawv es mus rau yeeb yaj kiab rov los thawj thiab. Thiaj li tsis muaj tus los cais neb dej po, tsis muaj tus los cais neb dej siab, neb thiaj li ua txij nkawm kav ib txhis, ua nkauj nraug kav ib txhiab. Koj txhob tu siab, muab koj coj mus rau pem yawm cawv laus ces koj mus nyob pem tos. Tsis ntev koj nyob pem yawm cawv laus tos ces tos 1 xyoos 12 lub hlis xwb na. Feeb yeeb tsim nyiaj tseeb rau saum hauv nruab yeeb ces lawv mus muab nyam 1 xyoos 12 lub hlis, lawv feeb rau saum yaj ceeb no 120 xyoo. Ces feeb los rau saum yaj ceeb ces 120 xyoo, feeb rau nruab yeeb ces 1 xyoos 12 lub hlis. Ces koj nyob pem yawm cawv laus tos, koj tsis txhob los na. Koj los ntoj los thuv nyob rau nram vaj nram tsev luag cuam cawm tsuam tob tooj, hneev hlau hmuv hlau tsam koj hla tsis dhau txhais ces koj cuav tsis tau lawm tub tuam lawm. Ces tus txiv neeb mam li rov qab ua kiag ib thaj neeb ces muab Paj Ntsais xa kiag rau yawm cawv laus cuaj ntxuag kev khaub lag kab tom txij, yim ntxuag kev khaub lig kev tom nkawm, tom phooj tom ywg. Ces tub tuam lawv thiaj li tsiv kiag lub zos ntawd khiav mus lawm. Niaj hnub niam no xyov tsis paub hais tias tub tuam no tseem muaj txoj sia nyob los tuag lawm, los tej zaum kuj tseem tsis tau tuag, tseem ua lub neej nyob, tiam sis lawv ntshai ntshai lawv tsis kam hais tsis kam qhia li, tsam Paj Ntsais ho hnov no ces thiaj li tub tuam thiaj li tau zoo nyob los lawm, thiaj li ho tsis muaj mob muaj khaus lawm. Zaj dab neeg hais tias Paj Ntsais, khub nkauj nraug Paj Ntsais tuag tseem los tos tub tuam caum niag mab dais los tas li no lawm. Thaum kawg no cov me tub me nyuam cov kwv tij sawv daws mloog tas lawm los pub kom ua kev txhawb dej siab rau nej, kom sawv daws noj qab nyob zoo, muaj lub zog ho rau lub luag hauj lwm thiab kev ua noj ua haus rov lawm tom ntej kom raws li nej lub siab xav siab nyiam. Peb ho mam li npaj mloog zaj tshiab rov tom ntej, sawv daws nyob zoo.